Ma hakkasin sellest juba oktoobris mõtlema. Agendid on öelnud, et olen heades kätes. Mida see agentuur sinuga nagu teeb? Et... Ja küsimus, et no, tahaks ise ka teada. Et... Hästi palju oled sa elus pidanud ikkagi mänge kaotama. Meil oli, ma arvan, natuke vähem raha kui teistel, aga hetkel tahaks välismaal jätkata. Ja... Ma võin olla tore noor kutte Eestist, on ju, aga no, lõppkohtusest on vaja võita ja sul on vaja tulemusi neid. Et... Peaminister Jüri Ratasel on teile kindel soovitus, püsige kodus. Seda te kõik olete ka teinud ja väga tublid olete. Vajutage ka subscribe nuppu seal Petsafe podcastide juures YouTube kanalis, et neid Petsafe podcaste aina tuleks ja tuleks ja tuleks. Aitäh teile! Tere, head spordisõbrad! Vaikselt hakkab maailm koronakriisist taastuma ja nii ka meie aitab küll nendest Skype'i udustest intervjuudest. Me oleme Oliirise veel suletud keskuses, aga jätkame Petsafe podcastidega juba siit ja loodetavasti enam kunagi seda olukorda ei tule, kus me peaksime jälle minema Skype vahendusel inimestega rääkima. Ja nii öelda uue aja esimene külaline on mees, keda me tegelikult oleme oodanud siia pikalt-pikalt, aga pole saanud teda siia kutsuda, sest ta ei ole Eestis olnud, vaid Hispaanias. Tere, Kristjan Kullamäe! Tere! Kaua sa nüüd Eestis olnud oled siis lõpuks? Nüüd vist on juba natukene üle kuu aja, et jah, paar päeva üle kuu. Sa tulid ära sellest koldest, ütleme nii, et Madrid ja selle ümbrus ikkagi oli kõva kolle. Jõudsid sa neid koledusi juba näha ka seal või kõik oli sinu jaoks tavaline? Ei, mul just selles mõttes nagu vedas, et ma sain täpselt enne seda nii kõige raskemaid aegu ära. Et minu, kui mina lahkusin, siis veel oli nagu rahulik. Ja nüüd sa oled kontaktis olnud ka kellegiga, kuidas koha peal elu on? Niivõrd, kuivõrd olen rääkinud, et midagi väga erilist ei ole, et kõik on vist ikkagi kodudes ja rohkem on hea siseruumides olemist. Paljud räägivad, et mis moodi tippsportlased selle üle elavad. Eks? Et jalgpallurid räägivad siin, et juba ammu on siiber ees sellest nii-öelda üksi tegemisest ja kõikidest nendest juttudest. Sa võid seda füüsilist taguda ja teha, aga lõpuks sa tahad ikkagi palli ja asja ka. Kuidas sa lahendasid selle kuu aega? Minu jaoks oli just, ma ei tea, minu jaoks oli nagu tähtis, et saigi korvpallist natukene puhata nüüd, et seda minu jaoks see tuli kasuks. Et nüüd mul on küll juba suur korvpalli mängimise isu tagasi, et aga see kuu aega oli siuke paras paus mulle, et ma olen siin kõik viimased suved kogu aega korvpallisaalis elanud, et oligi nüüd natukene sai füüsilist teha ja mitte nii juurt korvpalli mängida. Aga ometi hooaeg on teil nüüd ametlikult läbi või tahetakse jätkata seda Hispaania esiliigat ka? No, kes seal tagapool klubidest olid, ehk minu klubi, meil on nagu läbi, et alla liigast me ei kuku, aga seal üleval otsas seal vist veel otsustatakse, kuidas nagu lahendatakse, et kas seal tuleb nagu see meistriliigas see mingi finaalturniir või automaatselt üles, et see vist veel on selgumisel. Ühesõnaga, sinu hooaeg on läbi, mis siis uuel hooajal saab, kuhu sa lähed üldse? Ja küsimus, et no, tahaks ise ka teada, et ma ei ole agendiga sellest rääkinud, sest Hispaanias, tõenäoliselt tahaks Hispaanias jätkata, aga seal pole isegi ükski liiga pole ametlikult läbi, et seal agendid rääkisid ka, et väga raske mingit infot hetkel nagu anda. Selle klubiga konkreetselt sul lepingut rohkem ei ole? Ei, mul nendega oli ühe aastane. Ja tegelikult sul oli juba siin uue aasta alguses siit sealt kuulda olnud, et huvi su vastu tegelikult oli vähe kõrgemast satsist ka, ehk et kas äkki see Andorra sats või midagi sellist, on see vastu tõele või mitte? Ma ei tea, mul ei ole sealt midagi hetkel rääkida, lepingut mul ei ole saadetud, et ma tean, et on räägitud, aga sellega no, hetkel minu arust nagu kõik on piirdunud. Töötuks jäämist sa ikkagi ei karda, et sa oled nagu selgeks saanud, et sa tahad ikkagi Hispaanias jätkata kuskil? Ei, ma ei usu, et agendid on öelnud, et olen heades kätes. Kes need agendid sul on? Et kui kõva agentuur see on, kes sinu taga on, kui sa nimetad võib-olla mõned suuremad nimed, kes selle agentuuri all töötavad? No, minu agentuuri nimi on X-Fears. Ma ei tea, ei ole just maailma kõige suurem agentuur, nagu meil osad eestlased on U-First näiteks, mis on Hispaanias üks tuntumaid, ma arvan, kus nüüd Kotsargi läks. Et meil on Igor Crespo, et ta on siuke, noh, ta on hea agent, mina olen aru saanud, et ma arvan, mul on väga vedanud, et mul selline agent on ja noh, kes on tippudest meil seal. No ma arvan, kõige kuulsam nimi on Mirotic Barcelonast, Nikola Mirotic, et tema Barcelonast ja see Hernan Gomez noorem vend peaks olema, kes mängib NBA-s. Ehk oli ka Hispaania koondises? Ja Hispaania koondises mängija. Nii et on väga, väga nimekaid mehi seal. Mida see agentuur sinuga nagu teeb? Et, ma mäletan, kui sa läksid Audentesest ära ja said selle Hispaania agentuuri, siis tegelikult isagi näitas mingid videosid ja asju, kuidas hakati su viskeid ja asju kõiki lahti võtma.
oli see nagu konkreetselt kohe nii-öelda personaalne lähenemine sulle ja hakatigi sind nii-öelda töötama ülesse? Ma arvan küll, et mis mulle nagu selle agentuuri puhul meeldibki, et ongi, meil on vist äkki 30 mängijat kokku. Ehk siis nagu igal ühel on suht oma personaalne lähenemine, et keskendutakse just nagu, kuidas öelda, karjääri ehitamisele. Et, ja et see ongi minu jaoks nagu kõige tähtsam, et mul on oma personaalne lähenemine, minust väga hoolitakse, hoitakse silma peal, alati uuritakse, kuidas mul läheb. Et minu jaoks see on väga oluline, kui treenerid ja taustajud nagu on minuga ühes paadis ja nagu tahavad, et ma areneksin. Oli sul viskega mingisugune probleem? No tahtsid, et sa teeks oma viset natukene ümber. Et kui ma hakkan lihtsalt, ma ei ole näinud su mänge nii palju seal Hispaania esiliigas, kui ma vaatan lihtsalt kas see su protsente, kuigi ma tean, et seda võib-olla ei pea jälgima sinu vanuses veel, aga see protsendi kõver on sul võrreldes Saksamaaga läinud nii kahestel kui kolmestel selgelt paremaks. Ma ei tea, seda viske juttu on minu puhul nii palju räägitud, et ma ei tee sellest väga suurt numbrit. Minu jaoks on tähtis, et pall läheb sisse. Kõigi jaoks on tähtis, Kristian, see on kõigi jaoks tähtis. Minu jaoks on see nagu kõige tähtsam, et siin viske liigutus, ma ei tea, minu jaoks ei ole oluline. Minu jaoks on see, et kui pall läheb sisse ja mul on mugav visata ja mul läheb, ma arvan, enda kohta päris okeelt sisse ka, et just nüüd viimasel ajal, et ma arvan, ma olen näidanud, et mul nagu tehtud vaev ja mu korduste arvud, ma arvan, et see on minu jaoks kõige tähtsam. Mis see korduste arv on? No see on palju. No, ma nüüd Hispaanias 9 kuuga, ma arvan, ma viskasin hästi palju viskit. Ja minu jaoks, ma arvan, mis mul kõige rohkem muutus, ma hakkasin kaugemalt viskama. Et trennis ma ei viska tavasi kolmestid, ma viskan alati meeter kaugemalt, pooltest meetrit kaugemalt. Ehk siis nagu kaar oleks, minu jaoks on kõige tähtsam, et mul oleks jalgadest jõudu visata. Et paljud rääkin, et jalgadest ei ole jõudu viskanud lühikesed, aga see, et mul oleks jõudu, et mul oleks õige kaar viskel, et minu jaoks on see kõige tähtsam. Ullu jala pealt, kes praegu mulle kohe plahvatab, kes viskab Euroliiga Shane Larkin, paneb rämeda hüppega üles. Selle mehe jalg on ikka nagu imetlusväärne, mis selle all on. Kui tähtis see on, et sa ikkagi teed selle jaoks ka eraldi tööd? Ei, no eks kõik ütlevad, et ma arvan, et korvpallis kõige tähtsam ongi jalad. Et kui sul on tugevad jalad, siis sa saad seal sinna peale hakata ehitama ja kui sul on tugevad jalad, siis ma arvan, hüppev ise on ka kordades. Noh, sul on mugavam visata endale, kui sul on tugev aluspaad olemas. Kui süstemaatiline see töö on, nagu ma toon jälle näiteid sealt, ütleme, Euroliigas, siis mulle meelub, et Jesse Carroll kunagi ütles, et tegi suviti 48 000 viset, nendest oli ta täpselt ära arvutanud, kui palju oli kahesid, palju oli kolmeseid, et nagu roppu. Sa ütlesid, sa tegid ka väga palju visketrenni. Mis need numbrid sinu puhul võisid olla? No ma ei tea, ma arvan, et päevas ikka mingi, noh, ütleme 300-403 lihtsalt visata peale, ma arvan, noh, see on täitsa reaalne. Et noh, mis mul hommikul oli, alati mingi 200-300 viset sisse. Ja siis õhtul, noh, on meeskonnatrenn, aga seal sa viskad ka ikkagi mingid viskad ju ära. Et ma ei oska seda päris öelda, aga... Aga põhjus suurus järg sinna maani, 200-300 viset sisse. Sisse kindlasti, jah. Et ma arvan, et noh, see on kõik tund aega, tund 15, eks umbes niimoodi. Ja sa tegid seda tööd tegelikult meeskonnast eraldi. Üks noor poiss, Rootsi poiss, ära Lundqvist oli vist suga kaasas seal nii-öelda, kes on sama agentuuri mees, jah? Ja, no... ja kahekesi lihtsalt hommikuti käisite uhamas. No jah, et meil oli treener, meil oli kaks treenerit. Et üks oli siis minu agentuurist üks kuulus treener, või noh, mitte kuulus, vana mees, aga legendaarne mees Pablo Laso isa, et Pepe Laso, kes on äkki 82 nüüd. Et tema siis oli meil nagu see, kus öelda, no ongi, et õpetaja treener, et tema istus maha saalis ja siis ütles, et mida, kuidas me teeme ja siis meil oli üks teine treener, kes oli noorem kõvasti ja tema siis nagu meid aitas nagu seal igasuguste harjutuste asjadega, aga see nagu Pepe Laso oli kogu aeg saalis ja juhendas. Ehk agentuuri poolt oli teile hommikuks kaks meest, kaks treenerit? Ja kaks treenerit, kaks mängijat ja niimoodi panime 5 korda nädalas ja pikk trennid ei ole pikkad, et sul ei ole vaja teha pikku trenni, mina arvan, et piisab 45 minutist, aga no sa vahed 45 minutit, et sa oled täiesti riba. Et ma arvan, see aastal esimene kord, kui ma hoidsin nagu korvpalli selles konstruktsioonis, ma pole mitte kunagi sellest nii palju kinni hoidnud, kui ma nüüd selle 9 kuuga hoidsin. See 82-aastane treener, noh, mõni ütleb, et ammu sulanud lumi. See mees on nagu väga vitaalne härra, ma tean, et ta on ikkagi nagu oma olemuselt väga nooruslik. Kuidas ta seda korvpalli asja nagu sulle seletab või mis mees ta on? No ja tema ingliskeelt rääkidki.
ei rääkida. Meil oli see teine treener, kes siis oli see tõlk ja rootslane mul aitas ka, et tema ka oli juba äkki teine aasta oli Hispaaniast, temal oli midagi külgeand. Ehk siis temaga me rääkisime, aga mis puutub sellest, siis minu teada on kõik Sergio Rodriguez ja Rudy Fernandez, kõik nemad üles töödan. Ehk siis ma arvan, midagi ta ikkagi nagu teab korvpallist ja ega ta ilma asjata Hispaanias ei ole siis nagu tuntud nimi. Ehk ta on ikkagi nii-öelda Hispaanias võibolla sama tuntud nimi, kui täna on Pablo Laso tema poeg Real Madridi peatreener. Aga oma vahel ma saan aru, et väga ei tönka enam. Ei, oma vahel ei ole just kõige parem suhted ja et midagi neil vist on minevikus olnud ja sellega nagu ei keegi ei ole uurinud ja niimoodi. Ega ma ise ei taha ka uurida. Mul piisab, et mul selle isaga on hea suhe ja sellest mul on väga hea. No kui suur legend ta ikkagi on, selles mõttes, et kui sa ütled, et ta on nagu väga tuntud nimi, kui suur legend ta on, kui sa nagu võrdled midagi? No. Ma ei tea, no ta annab igasugused loenguid asju. Ma ise arvan, noh, nagu Eestis Tiit Sokk äkki või? Ma arvan, ma ei tea, ma ei ole ka hispaanlane, et just. Ma seda ei oska väga võrdlusmenti tuua, aga no minu jaoks ta on inimene, kellest ma pean väga lugu ja ma arvan, et kui mul on inimene, kellest ma pean väga lugu, siis mul on nagu ka mingi kohustus tema ees. Eks ma ei tule sinna niisama mingi nalja tegema, vaid minu eesmärk on ka siis, et kui tema tuleb siia, ta on 82, siis ma pean ka siin olema ja ma pean näitama, et ma olen siin kohal. Ja tema on sinuga siiamaani siis rahul. Tundub, et ikkagi nagu sa oled tema hetkel, tema nii öelda õpilane, ma ei tea siis üks viiest või üks... Meil on jah, üks viiest, et kes seal oli. Et üks mängija nüüd eelmine aasta läks sellest samast klubist, läks sinna Andorra tiimi läkski, et see oli ka tema õpilane, kelle ta 3 aastaga vist põhimõtteliselt mitte milleski. Vedas Andorras Eurocupi tiimi ja nüüd sai 15-20 minutit mängida, et minu arvan, et see... Et midagi ta ikkagi teab. Aga mida see mees siis ütleme, kui me veel tema juurde jääme? Mulle sellised asjad mulle hirmsasti meeldivad, kui sellised lood tulevad. Et kuidas see mees sulle siis nagu seda nii-öelda individuaalse trenni, mida ta teistmoodi kui tehtid Eestis? Mis on teistmoodi? No minu jaoks, mis esimene asi, mis ma nagu arvasin, et ma olen kattest mängust, ma arvasin, et ma olen nagu suht okei, okay, et okay, ma nagu tean asjast hästi. Aga tegelikult palju detaile ja värki. Et minu võrdlusmoment, mis ma alati endale toon, on korvpallisõbrad kindlasti teavad, kes on Sergio Rodriguez. Ikka. Kuidas tema mängib? Mükke ta põrgatus? Ta on natuke teistsugune põrgatus, kui ütleme Shane Larkinil näiteks. Aga just nagu tema pallitehnika ja kõik see on nagu, mida mina proovin ka siis nagu omale selgeks omandada just sellisel tasemel nagu näiteks Sergio Rodriguez. No Rodriguez ütleme ikkagi on selgelt nagu number üks mängija. Yeah. Et, kus sa ennast siis nagu paremini tunned ühe peal või kahe peal, et sind ju noh, just kui pannakse kuskile ja kus sa oled siis? Eks ma ise ma tahaksin ühte mängida, aga teatud inimesed on öelnud, et äkki kahe peal tulevikus. Et, ma arvan, see ei olegi enam täna peal korvpallis, see ei ole nii tähtis, et positsioonide vaba mäng on suht, et pole vahet, kui sa oled 1-2, peasid, et sa oskad nagu palliga toimetada ja rünnakud üles võtta ja lahendada õigeti. Et, aga mis tahaks nagu ühe peal rohkem mängida? Ja see, kui me tuleme nüüd selle klubi juurde, mis on siis Real Canoe, mängitakse Hispaania esiliigas, sellel nüüd tegelikult Real Madridiga mingit sidet ei ole. Et see on tegelikult nagu see oli omaette punt. Jah, see on omaette, et ma ei tea, ongi... Ma ei tea, kuidas Eestis äkki mingi Audentes ja siis on Kalev Graamo näiteks, et see oli näiteks Audentes. Eks see oli see Audentes, kuigi tegelikult seal nüüd ainult noored mehed ka ei ole. Seal on nüüd mingid legendarid, siin on selliseid 26-28 aastased vendi ka, keegi on Hollandist, keegi on kuskil Taanist, Lundqvist on seal Rootsist, et noh, seltskond on suhteliselt rahvusvaheline, aga on ka Hispaania poisse. Jaa, et täiesti tavaline professionaalne klubi mängib Hispaanias liigas, et... Ja, täiesti tavaline. Professionaalne ikkagi. Professionaalne klubi. Et kõik saavad ikkagi palka. Ja kõik saavad palka. Ei tasuta mingit seal. Miguel Angel on seal peatreeneriks üks samuti, just no selline küpse seas vanaärra, ligemale 70, eks? Ja nii palju, kui selle mehe kohta mina sain teada, siis tegemist on mehega, kes on selles klubis, ma pakun ikka üle 20 aasta juba ja teinud seal kõiki asju, olnud bussijuht, olnud direktor, olnud saali hooldaja ja nüüd on korvpallitreener ka. Jaa, et oli tõesti huvitava inimesega tegemist, et kordagi meeskonna trenne ta ei annud, et ainult vaatas kõrvalt vahepeal juhend saavim treenerit, aga kordagi mitte mingit nagu sellist otsest sõnumit temalt ei tundu, et kõik käis läbi abitreenerite. Ja tema siis mängude ajal hakkas juhendama meid. Et, Kuidas selline asja üldse nagu mängijale nagu sobib, et kui peatreener, kes juhendab ainult mängude ajal,
et noh, kuidas see peab ikka siis abitreeneriga jube suur klapp olema sellel peatreeneriga? No eks see selles mõttes tegelikult oli raske olema ausalt, et mängud ajal nõuti vahepeal hoopis teise asju, kui me trennis tegime, et eks see paras raske oli, aga ega eks nad ise oli kokku leppinud, ega meil ei ole midagi, me peame mängima ja sellest meile nagu makstakse raha, et meie jaoks nagu ei ole midagi kobiseda seal. No see kajastas natukene võibolla ka nendest tulemustes, et saite teil lõppes hooaeg ära nii, et oli vist 5 võitu ja 19 kaotust, midagi sellist. Ja, ja nendest kaotustest, kui ma lugesin ära, oli äkki 9 tükki sellised, mis olid kuni 5 punkti. Ehk põhimõtteliselt mängu lõputi andsite kõik ära. Ja võib öelda küll, et hästi palju nappe kaotus, et oleks paar tükki kas või kätte saanud, oleks seis palju rõõmsam olnud, et see on pärast kahju. Ja tundsid sa nagu mingisest sellist nagu klubipoolset survet ka, et teil on vaja neid võite, hirmsasti te peate kõrgemale saama või, või milline see suhtumine oli seal? Ei, eks ikka alla ei tahtnud keegi kukkuda, aga noh, samas peab vist mõistma, et meil oli ühe kõige väiksema eelarvega see nagu klubi selles liigas. Et tead sa seda eelarvet ka, mis ei tea, ei, ma ei tea seda ise, ma niimoodi oska öelda, aga hea, et meil oli ma arvan natuke vähem raha kui teistel, aga sellegi ees või nagu püsisime kogu aeg mängus, aga paar minutit meil rikkusid kõik mängud ära, et sellest on natukene kahju küll. Su enda käiga, kui vaatades ka, hooja alguses sai kuulud algviisikusse ja siis mingites mängudes sa oled algviisiku mees ja siis jälle nagu ei ole. Et see polnud ka nagu justkui paigas või, või kuidas see kujunas, et sellist kindlat viisikut justkui nagu ei olnud? Ma ei tea, ei oska seda öelda, et seda peab treenerilt ise küsima, et mul ei ole nagu midagi selle kohta nagu väga kommenteerida ja minu asja mängida ja pole vahet, kas sa tuled algust lõpus. Ma arvan, kõige tähtsam on, kes lõpetab mängu, et mängu võivad kõik alustada, kes lõpus sees on ja kutsus otsustama peavad, et ma arvan, see on kõige tähtsam. No noid mänge, mis sa said tegelikult minutide poolest ja punktide poolest üsna võrdselt jagunes tegelikult seal nii-öelda tip, noh, nii-öelda põhimeestel, et 22-23 minutit keskmiselt oli enam vähem kõigil ja 12 punkti per mäng oli sinu näita ja noh, võrreldes nüüd Saksamaaga, kus sa üle tulid, et kui suur see taseme vahe oli ja kuidas sa nagu rahul jäid sellega? Ma arvan, Hispaania esiliiga on natukene teistsugusem, kui see on Saksamaa esiliiga, et Saksamaa esiliigas oli rohkem musti mängeid, et ameeriklasi oli kõvasti, mis tegi nagu liiga natukene füüsilisemaks. Aga samas ma arvan, Hispaanias on siuke jooksmine kogu aeg ja siuke rohkem nagu vaba mäng, et Hispaanias on hästi kõrge tempo, aga nagu see mängustiil. Nagu Itaalia siis? Nagu Itaalia, jah, ma arvan, et seal rohkem nagu vaba mängu ja rohkem seda mängid saavad ise otsustada, et ei ole nii palju raamidesse surutud seda asja, et ma arvan, et see on nagu peamine erinevus. Nii et see meelib sulle tegelikult isegi võib-olla isegi rohkem või? Noh, niivõrd kuivõrd algus oli küll päris raske nagu harjuda sellega, aga mingi hetk nagu, ma arvan, et korvpall ongi nagu suht lihtne mäng, et sul ei ole vaja mingid väga palju skeeme ja asju, et kui sul on head individuaalsed oskused, selle pealt on nagu väga palju võimalik ära teha. Ehk see, mida me tegelikult nägime 90-tel hirmus joonistamine ja asi, et see ongi sinu jaoks nii-öelda kadu, see ei teagi sellest korvpallist mitte midagi. No niimoodi mul on üritatud seletada, et tavaline kattest mängija rohkem seda ei ole vaja, ega kui sa vaatad tippkorvpalli ka Euroliigas Real Madrid näiteks, noh, nad ei jookse ju väga palju mingid hulle skeeme, et noh, mingid reeglid on, on ju siis kärral hakkab panema seal alt üles katutest ja noh, midagi ikka tekib lõpuks, noh, nad on nii hea selles, siis sellest nagu piisabki. Ja kui koht on, siis tuleb panna? No tuleb panna, ega teist kohta reeglina enam ei tule rünnaku, kui see esimene kord ei võta, siis ma ei usu, et teine kord ka tuleb. See mäng on kahtlemata läinud just füüsise poolest ka väga palju kiiremaks, hästi palju kiiremaks. Et, kuidas sa oma sellise füüsisega nagu rahul oled? Et ma olen siin rääkinud nüüd teiste noortega, siin Kerri ja Trelliga ja Trell ütles, et ta on kõvasti ikkagi lihast peale saanud ja nii edasi. Nii edasi. Kuidas sul see olukord on? Et, Minu arvan, ma olen arenenud küll kehaliselt kõvasti, et ma arvan, see kajastub mul meeste vahel mängides küll, et kaitses just eelkõige, et ei jää seal nii palju ätta ja katatesse kinni enam, et ma arvan, et on nagu areng toimunud, aga kindlasti seal saab nii palju paremaks minna, et kui ma tahaks Euroliigas mängida, siis ma kindlasti Euroliigaks mõelmis praegu ei ole, et mõksed kehad ja milline nagu kontakt seal nagu iga rünnak on, ma arvan, see nagu ei jäägi inimestel aru saamatuks enne, kui sa nagu tõsiselt sellesse süvened, et see on nagu päris jõhker, et jah, võib öelda küll, et praegu nagu on okei, aga kindlasti saab paremi. Ehk, et siit tulevad ka kõik need vigastuse jutud, et nendest sa oled suutnud ka tegelikult ju olla ikkagi eemal. Ja, et ma ei tea, esiliigades ma arvan, see vigastuste oht, noh, ei ole võibolla nii suur, et vigastuste hakkavad siis nagu pihta, kui sa mängid hästi palju mänge nädalas, mängid Euroliigat, mängid niimoodi, ma arvan, et siis, kui sul on 3, 2, 4 mängu nädalas, siis sul see vigastuste oht läheb kohe suuremaks, sest sul keha on väsinud. Aga esiliigas
üks mäng nädalas ongi ainukene vigastus on siis, kui trennis, sest noh, trenne tehakse palju minu jaoks vähemalt esiliigas, et ma arvan, et vigastustega mul on nagu veand praegu. Milline eluolu selles meeskonna sisemises kliimas oli, kui peatreener ei teinud midagi kaasa? Natukene nagu tuleb praegu see trelli jutt, mis ta rääkis, et ta oli Itaalias, et seal läks ikkagi asi riietsusumis päris koledaks kohati ikkagi juba meeste vahel, et nad saad üldse ainult ühe võidu, eks 19 kaotuse kõrvale. Teil ei võida natukene rohkem, aga milline see sisekliima oli, et kui palju seal sellist nagu meeskonna sisest tõestamist ja tatitagumist oli? No eks ikka oli, et no ma arvan, et hispaanlased on ka siuksed kuuma keevaverelised, et meil seal läks ka ikka sõnaluseks vahepeal ja just nagu treeneritega seal, sest noh, peatreeneri juhendati, siis oli umbes seal hakati süüdistama üksteist. Aga no lõppkokkuvõttes ma arvan, me ise nagu mängijad etsime ka suhteliselt palju tegelikult potentsiaali nagu kasutamata. Et ma arvan, me ei olnud tegelikult nii lahja võistkond, kui meil seda tulemus näitas. Seda näitan need kaotused ka, me olime kogu aeg mängus. Aga lihtsalt teatud hetkel jäi millestki puudu. No. Ja seda me ei suutudki hooaja jooksul nagu aru saada, millest meil lõpuks nagu puudu jäi. Üsna omavarane kogemus tegelikult sinu jaoks. Ma pakun välja oma mängi ja karjääri jooksul, kus peatreener ei tee trenne kaasa ja juhendab ainult mängu ajal. Tahaks seda veel kogeda või tegelikult võiks astuda sammu edasi? No kindlasti tahaks sammu edasi astuda ja no, peatreener võiks nagu ikka juhendada, siis on nagu asjad lihtsamad. Et praegu oli siuke hästi palju, oligi siukest üksteisest mööda rääkimist, et trennis tegime ühte, siis mängime natuke teistmoodi ja siis oligi pärast siuke, kõik vaatasid üksteisel otsa, et nagu mis nüüd toimub. Et kindlasti pigem eelistaks seda, et no, peatreener on peatreener ja tema otsustab ja tema vastutab. Kui sa nüüd vaatad, sina oled valinud nagu selge sellise nagu Euroopa suuna, et väga palju hakkavad meil mehed minema nüüd Ameerika ülikoolidesse. Sina sinna ei kipu? Ei, mina sinna ei kipu. Et, ma arvan, et korvpalli seisukohalt just, et mina arvan, et mul on parem Euroopas mängida ja siin proovida läbi lüüa. Mis hetkel sa nagu endale tegid selgeks, et sa tahad korvpalluriks saada? Et sa tahad olla korvpallur. Sa oled täna lõpetanud keskkooli ära, eks, et sa rohkem nagu õppima edasi pole läinud, sa oled selge suunitlusega võtnud, et sa tahad nüüd olla korvpallur. No eks tegelikult ju, kuna mul no, pere on nii palju korvpalliga läbi ja lõhki seotud, et see on suhteliselt nagu väiksest peale minu jaoks nagu täiesti loomulik, et ma mängin korvpall. Aga mis nagu otseselt siuke, ma arvan, siis oli, kui ma esimene aasta mängisin üldse Saksamaal, et siis kui ma sinna läksin, siis ma nagu otsustasin, et okei, ma tulin Saksamaal, et nüüd ma nagu tahan nagu midagi nagu saavutada ka elus, et mul on omad sihid silme ees ja üritan siis enda poole nagu püüelda. No siin mõned nooremad mehed räägivad oma sihtidest väga julgelt. Millised sinu sihid on? Ma arvan, see las jääda minu teada, et igaüks räägib niimoodi nagu ise tahab. Osad räägivad seda kõvele, aga osad võivad seda enda teada, et kindlasti tahaks Euroopas läbi liia. No kui ma toon lihtsalt ühe näite, praegu jälle peast lööb läbi, et see on inimesed kui Jaanis Strelneks, on teinud ikka fantastilise karjääri, olenemata mingi eriline eeldus just kui tegelikult. Eks? Ja lõpuks olümpiaakos ja Moskva CSKA ja kõik jutud, et noh, tegelikult nagu näited on nii palju ees. Ei kindlasti, et ma arvan, et vägagi reaalne. Euroopas, noh, Jaanis Strelneks, ega ta ka ei ole nüüd kehaliselt kõige andekam mängija. Just. Aga saab hakkama küll, et ise minu ees kui on, ise ma tahaks olla samalaadne mängija nagu näiteks Nando De Colo. Tahaksid olla? Jaa, tahaks küll. No selles mõttes on see hea valik, sest et minu arust see mees ei ole muutunud oma olemuselt ja mängult viimast 10 aastat täie vanemaks ja ta kogu aeg nagu masin, et ta on nagu masin. Ja emotsiooni ka näite välja, et aga no võib-olla natukene riidleb kohtunikega ka, aga selline nagu masin mees. Ei, seda küll, et no ongi mõksed närvid tal, kuidas ta üldse mängib seda mängu. Ei ole ka ju kõige atleetlikum mängija, aga peaga mängib ja oskused on olemas. Et, ja vaadake, mõksed karjääri, et nüüd siin Euroopas teinud on. Et, ma arvan, konkurentsitult üks no, top 3 taga mängija Euroliigas kindlasti. Kuidas agentuur sinuni jõudis? Et, sa oled nüüd rääkinud kõiki neid teemasid, mida te nüüd juba teete. Kuidas sa agentuur nagu su ülesse leidis? Ma saan aru, et see hetk, kui nad su juurde tulid, olid sa käinud ikkagi tegelikult nende sõelast juba läbi, et neid poisse, keda otsiti samasuguseid, oli ikkagi üles 100 vist või? No ma ei tea niimoodi, aga no eks see oli, ma tean, et see U16 EM oli, mis ma mängisin, kus ma mängisin Bulgaarias, kus me võitsime selle B-divisioni turniiri, et peale seda
hakati nagu otseselt nagu jälgima mind ja eks seal oli teisi mängijaid ka. Ja siis lõpuks helistati, ma ei teagi, kelle kaudu see oli, äkki oli, nad helistasid mu isal. Just, et nad tahavad, et isa sõidaks kõigepealt ise nende juurde. Siis nad rääkisid ära, lennutati tagasi ja siis ma läksin 2 nädalat koos isaga järgi sinna. Et ma arvan, see üle 2 aasta nagu vaatasid mind ja ju siis otsustasid, et must võib midagi olla ja üritavad minuga nagu siis töötaja. Ja kõiki, absoluutselt kõiki asju jälgiti. Üks asja on mängimine, üks asja on juba saali sisenemine, juba see, mis moodi sa sooja teed, kuidas sa vahetusest pingile lähed. Kõik see asja oli neil teada, sinu iseloomuomadused. See oli jah, minu jaoks oli nagu täiesti kosmos. Ma ei olnud nagu varem agentuuridega absoluutselt seotud olnud, aga kõik 50% olid selle, ma ei tea, kuidas öelda, shot chart äkki. Viskekaart näidatakse kõik. Palju mul läks, siis võrreldi seal mingite Euroopa mängijatega, kuidas mina teen seda, kuidas nemad teevad, mis on nagu ühis ja mis on teistmoodi. Minuks oli nagu täiesti kosmos, et see oli nagu päris vägev. No kui see agentuur nii palju su jaoks teeb, sul on individuaalsed treenerid, kõik muud jutud. Kuidas see tasumine käib? Mis moodi see käib selles maailmas? Tasumine praegu nagu nemad maksavad minu eest, et kõik need, mis ma suvel laagris olen käinud ja kõik on nagu nende poolt makstud, et reeglina ma olen aru saanud niimoodi, et Mirotičiga tehti vist kunagi samamoodi, aga kuna Mirotič mängib nüüd Barcelonas ja ma ei tea, palju ta saab seda raha seal 9 miljonit, siis midagi ju tegelikult kukub selle agentuurile ka lõpuks nende agendi tasude asjadega, et nende nagu ma arvan, see palk on siis tuleb sealt. Ehk et põhimõtteliselt kunagi, kui sa jõuad mingile tasemele, siis sa maksad midagi tagasi. No see on ju need agendi tasud, mis just viba poolt on, et ma arvan need sealt see, nagu see suurem sissetulek neil tuleb tõenäoliselt. Kuidas sa kaotuseid talud, kui me võtame kogu su selle karjääri? Audentisega mängisid meeste vastu poistega, võite ei tulnud. Saksamaa esiliigas seal ka liiga palju võite ei tulnud. Nüüd sellel hooajal samamoodi, ikkagi ainult 5 võitu, 19 kaotust, et ei ole nagu sellist nagu justkui nagu kõige mõnusamat minekut, et hästi palju oled sa elus pidanud ikkagi mängi kaotama. Ja et eks tegelikult noore mängil päris raske ole, et aga ma arvan, sa mu tugevamaks teinud kokkuvõttes, et aga kindlasti on olnud väga rasked perioode nende, ma ei tea, 4, 5, 6 aastaga, mis ma olen olnud, et ega see kerge ei ole moraalselt, ega siin lähe ju mängu kaotama mitte kunagi, aga noore mängijana on ja teised on tugevamad, vanemad, võibolla mõned paremad, eks ole. Eks ta raske ole, aga tuleb hakkama saada loetavasti siis kunagi elus nagu tasub ära ja oled saad nagu lõpuks nagu võitja ka. Aga seda ohtu nagu ei ole, et umbes kuidagi, et see võidunälg kaobki nagu selles mõttes nagu ära, et sa nagu tead, et see ei tulegi, et me ei saagi seda head feelingut sisse. No need 2 aastat, mis ma nüüd viimases näiteks olen mänginud, et seal nagu minu otseselt ei ole, mind ei ole toodud võistkonda niimoodi, et me hakkame nüüd võitma, et sina tulid siia, me hakkame nüüd võitma. Pigem ongi see, et mis on minu jaoks nagu kõige parem keskkond arenemiseks, et eelmine aasta ma nägin seda Saksamaal ja nüüd see aasta nägin siin, eks siis nüüd ole näha, kus ma järgmisena maandun, et tahaks nüüd nagu loetavasti, et saab nagu võimalus olema, kus ma hakkan nüüd nagu võidu peale ka mängima kõvasti, et nüüd on nagu saad juba raha selle eest, et nagu hakka võitma, et mitte enam niimoodi, et oht väga tore noor poiss, et hakka treenima, et loodame, et sa arened. Eks see aeg on tegelikult just nagu tegelikult nüüd käes, kus sa peaksid olema mängija, kes veab välja. Ja ma arvan küll, et siin ei ole enamki, ma võin olla tore noor kutte Eestist on ju, aga lõppkohtusest on vaja võita ja sul on vaja tulemusi näidata ja ma arvan 20, ma saan kohe 6-21, et ma arvan see aeg on nagu käes. Kui sa nüüd nagu läheksid, kuidas sa samm teha enda peas, kuidas sa nagu mõelnud oled, et minna satsi, kus sa oled äkki nii öelda pingi pealt kindel tuli ja saad oma 12 minutit, aga väga tugevate treeningpartnerite kõrval ja meeskond ka võidab, et sa näed ka seda poolt. Või minna mingisse satsi, kus sa oled ikkagi kohe põhiviisiku mees ja sa pead hakkama nii-öelda nagu just kui nagu nullist enda peast ka üles ehitama seda võitja mentaliteeti. No mul on räägitud enda inimestega, kes mind aitavad, et nemad nagu suuremal määral otsustavad, mida mina, kus ma järgmine aasta mängin, et nemad nagu otsustavad ja eks siis me vaatame, kus ma maandun, et ma loodan, et ma olen olnud piisavalt tubli ja ma olen näidanud nagu, et ma saan hakkama küll, et ma ikka loodan, et ma järgmine aasta on okei võistkond. Kui palju sa nagu
hetkel, kui sa saad 21-aastaseks kogu selle nii-öelda glamuuri peale, mõtled, mis korvpalliga kaasas käib, palgad, igasugused kutsed igale poole, ma ei tea, kuhu need kutsed tuleb, aga ikkagi tuleb tippmängijatele. Kui palju sa selle peale üldse mõtled? No, eks ikka tore on ju, kui inimesed panevad sind tähele ja niimoodi, aga no ma arvan, mul eesmärk ongi praegu nagu lihtsalt vaadata aasta korraga ja proovida siis areneda nii palju kui võimalik ja loodetavasti ühel päeval nagu tasub ära. See Hispaania koht sulle palgavõlgnev sosiaali tehti? Ei, seal oli kõik sellega oli nagu väga hästi, et õigel aegul kõik nagu tasuti ära. Mis on isegi kummaline, et justkui satsi justkui polegi, aga sellega saadi korda? No, ma ei tea, minu probleem ei olnud. Tuleme koondise juurde korra. Eesti koondise eest oled sa nüüd mänginud hetkel valiksarjas kaks mängu. Su keskmised näitajad on seal 24 punkti per mäng. Et, no ütleme nii, et vist ei ole võimalik paremat algust teha. Ma arvan küll, et aga minu jaoks see nagu oli täiesti loomulik. Et siin, ma mäletan, mis oli, et kui see laager algas, et meil tuli äkki üks spordi toimetus, tuli ka küsimus, mis te nagu ootate. Mõtlesin, ma tahan näidata, et ma suudan mängida. Ja ma arvan, ma need kaks mängu suutsin näidata, et ma suudan mängida. Kõigepealt võtame selle Makedoonia, Põhja-Makedoonia mängu. Kohe 32 punkti. Üks. 31, vabandust, jah. Ja miks see, ma ütlesin 32, sest et vanamehele jätsid panemata nii-öelda. Ühte korvi oli veel vaja, et saada suurem punktisumma kui isa omal ajal viskas. Et, sa muidugi just ei teadnud seda. Ja. Ei teanud küll, niimoodi ma ei ole isaga rääkid sellest Gerdiga, et kahju oli sellest üks vaba ise, mis mul läks mööda minu mõelest, et selleks võin kotti panna. Et see oli, kas see oli nagu täiuslik mäng või? Mis hetkes sa said aru, et täna on nüüd see päev, kus kõik tuleb välja? Ma ei tea, ma ei oska öeldakse täiuslik mäng, et pärast mängu analüüsides siis nagu öeldakse, et mis ma tegelikult nagu, et ma mängisin tegelikult 60% nagu perfektsest mängust. Et seal oli nii palju tegelikult olukordi, mis ma söötsin valedesse kohtadesse ise mingi täiesti rumala lahenduse. Aga no, punktid osast ta tuli okeilt välja ja läks sisse ka kaugelt. Aga mul oli kohe nagu mängu algus oli hea tunne, aga ma olin selleks mänguks nii valmis ka, et ma hakkasin sellest juba oktoobris mõtlema. Ma mäletan, et väga hästi, et ma olin oktoobris juba niimoodi, et me mängime Makedooniaga. Makedoonias meil on vaja võita see mäng ja ükskõik, mis roll mul on, ma panen sinna 100% sisse. Et ma olin selleks mänguks, ma arvan, 100% valmis. Väga sageli ju ikkagi kui nii pikalt ette tõmmatakse, põletakse läbi, et siis kui asi käes on, siis on nagu tost läbi, tost välja ja närvid läbi ja ei tule välja. Ah, ei, ma ei usu, mis seal nagu niimoodi ka põded on, et ma lihtsalt, teadsin, et kuna ma teadsin, et väikes sokku ka meil ei olnud, eks, et võibolla mul tekib rohkem minuteid ja ma arvan, ma suutsin nagu seda päris efektiivselt ära kasutada. Neil oli ju tegelikult vastas ju Makedoonial see Padalonov ja Tuudi tagamängija ka noor nende nii-öelda lootus. See nulliti nii ära, et põhimõtteliselt see minust Venema mängul enam kaasa ei läinudki üldse. Ei, ma ei tea. Martin Torveku võime neile peale, et vana siin VTV kaitselukk. Et, ta võttis algust tuju ära, aga no, saime temaga okeilt hakkama. Et, ma ei tea, võtsin maha. No, sa jõudsid olla kahes just nagu erinevas koondises. Koondis ennem Toijalat ja nüüd Toijala koondis. Mis moodi see, nii-öelda, kus veel vanad mehed sees olid, Kangurd, Talts, Arbet, kuidas see koondis oli võrreldes sellega, mis nüüd käis Makedoonias, Itaalia vastu mängimus? Ma ei tea, ei oskagi väga mingit kokkuvõttes suhteliselt samasugune. Et võibolla selle ja Taltsi Kanguri koondis oli natuke rohkem kogemusi, aga eks meil ju siin oli ka tegelikult ju need, kes on juba natukene rohkem näinud seda korvpallivärki, et Vene ja Veidemann, et me arvan, meil oli sükke, oligi sükke mõnus balansis nagu koondis, et oli nooremaid, oli vanemaid. Ma arvan, see oli nagu väga mõnus koosus. Kuidas Toijala mängudeks ette valmistab, kui sa võtad näiteks oma koduklubi, võtad näiteks sokkuaegse koondise ja võtad Toijala? Et kui palju infot te saate konkreetselt mängukohta, konkreetselt seda, mida keda, kes mida tegema peab, kes mida tegema hakkab? No see on ju, koondise nädal on ju ainult üks nädal, et ega seal väga ei jõua ju mingit spetsiifilise asju võtta. Et meid üldreeglid võtsime ära ja rääkisime natukene mängetest ka, kes on tugevam viska ja kes on rohkem läbimurdi, et mingit sellised väga spetsiifilist asja ei olnud, et proovisime hoida asju suhteliselt lihtsana, kõik saaksid üheselt aru ja ma arvan, nagu see tuli tegelikult päris okeilt nagu välja ka. No tuli küll, väga okeilt tuli välja ja siin mõned ikkagi natuke kurtsid, et Itaaliat ei võitnud, aga see oleks ka võibolla natukene liiga suur amps, kui me selle Itaalia mängurde tuleme siis ka, et noh, et me alla nagu kordagi ei annud, aga seal oli nagu gramm nagu kuidagi füüsiliselt igate pidinud olid natuke paremad ka ja võibolla natuke kohtunikud soosisid, et just seda Itaalia mängustiili.
Aga ma ei tea, ma niimoodi, ma ei oskaks, ma arvan, me andsime selle mängu täiesti ära, et mis meil oli seal plus 14 vahepeal, läks täiesti asjad meie kontrolli ja rahvas taga. No kui me räägime siin, et me tahame, mis me tahame Euroopas 8-6 sekka saada, siis see oli Itaalia, ütleme B-koondis, ma arvan, et kui me tahaks nendega, tahame seda eesmärki saavutada, siis me peame ka siuksed B-võistkondi nendega vähemalt konkurentsis püsima, eks? Et ma arvan, tegelikult see kodus oleks võinud rahulikult nagu proovida võidu peale mängida, aga kahju, et see teine poolegi, jah, me natukene, ma ei tea, kas väsisime ära või olime liiga passiivsed. No mis see analüüs pärast ütles, mis siis juhtus? No olidki, nad surusid meid ära, et ma arvan, meil oli millegi pärast, me olime kuidagi väsinud ka, et seal tulid nagu hästi rumalad eksimused, mis ma arvan, tulevadki just väsimuse pealt, et... Et sellest on kahju, aga novembris on ka kaks kodumängu, et proovime seal nagu siis korrektiivit teha. Toijala treenerina, ma olen siin nüüd kõikide käest küsinud, kes siin käinud on ja olen kuulnud ainult nagu sellised tõesti kiidusõnu. Ma saan aru, et keegi saagi otse öelda, et midagi on jamasti. Aga Toijala, kui sa pead saa, nagu ta käegile kirjeldama ja kõike seda tema nii-öelda korvpallist aru saamist. Aeg on küll lühike, ma saan aru, mis te olete koos olnud, aga ikkagi. Ei, minu jaoks väga, väga hea üllatus või positiivne. Ega ma temast ka midagi varem ei teadnud, eks. Ma teadsin, et ta oli selle Soome koondise abitreener, eks. Aga pole ka midagi nagu halba küll öelda. Et väga sõbralik. Käis ta siin vaatamas Hispaanias ka? Jaa, ta käis ühe korra Hispaanias rääkimas ka minuga. Ta nagu teadis asjast, et oligi, et tema oli minu esine treener mul 3 aasta jooksul, kes mul joonistus selle rünnaku, et ma saaks low postis mängida. Mis see on siis? Kusjuures me tegelikult mängivad... Ja kusjuures me sellises nii-öelda tema... Kas sa ise ütsid talle, kui ma tahaks proovida seal? Sest see tegelikult seda me nägime seda nii Makedoonia mängus, kui me nägime seda Itaalia mängus. Ei. Et sa läksid sinna ja sind kohe kotsiti sinna. Jaa, et see oligi minu, ma mäletan, see oli just äkki teine poolega esimene rünnak. Ta oli, et mängime Kristjanile low posti palli. Ma olin, et mis asja, et kas üksest asja pole varem tehtud, aga ometi, kui ma olen selle, minu jaoks ma tunnen seda mugavalt ennast, ma olen seda aastid arjutanud, eks kui ma noores peal. Et see oli nagu esine treener, kes nagu reaalselt nagu joonistus minu tugevuse peale, siis see oli küll. Ta ammustus selle nii-öelda hoo pealt lahti, et nüüd peaks tegema. Ja no see tähendab, ma arvan, et ta oli jälginud mu mängu ja asja, keda mind sinna lambi koha pealt ka sinna alla ju ei saatnud sinna korvi jälle palli küsima. Aga see ei olnud treeningutel, nendes väikest, lühikestes treeningus, mis tegid seal seda teemat üles ei tulnud. See tuli mängu ajal. Ei tulnud küll ja see oligi, ma mäletan, see oli poolaeg, ta joonistus meile selle kombini. Ja siis oligi esimene rünnak, ütles, et Kristina saast korvi alla palli. Ma olin, okei, tavai. Ja tegid ära ka? No, tuli välja. Kuidas sa võtad neid jutte? Tegelikult täitsa fantastiline. Kuidas sa võtad seda neid jutte, mis nüüd räägitakse sellest teie koondisest? Jõuame veerandfinaali ja jõuame, kuhu me kõik igale poole jõuame. Ägedad jutud ja äkki on alust ka. No loodame, et aga tuleb mõista anda, ega me päris noor koondis, et me mängime siin praegu küll nende B-koondiste vastu Euroliiga mängeid ei ole, eks, aga siis oleks nüüd oleks loodetavasti, me saame sinna EM-ile ikkagi peale ja saab siis nagu mängida nende A-koondistega reaalselt nende tippudega, ehk siis me nagu võrdleme, et kui kaugel me oleme ja milleks me nagu suutelised oleme. Et ma väga loodan, et me saame sinna ja need novembris ma arvan need kaks nagu üliolulist mängu, et kui me seal teeme head mängud, siis ma arvan, väga reaalne sanss, mis ma saan. Olen isegi öelnud, et minu arust, et see oleks äärmiselt kurb, kui me just ei jõuaks sinna turniiri. Seda turniiri oleks nüüd vaja just selle pärast, et nad saaksid selle esimese lataka kätte sellelt turniirilt. Läheb, kuidas läheb ja sinna tähtis jõuda. Sa ütlesid, et sa põhimõtteliselt 9 kuud valmistusid oma peas selleks Makedoonia mänguks, mis õnnestus. No põhimõtteliselt on sinna turniiril jõudmiseks vaja nüüd teinekord see Makedoonia mänge ära hoida. Et 9 punkti on meil eduseiseks ole ja suures plaanis, kui me selle võtame ära, siis on ju asi paigas. No eks ma olen juba tegelikult ka juba peas mõelnud, kus me järgmine aasta mängive, et meil võib-olla NBA-s, eks ei tea ju, et tuleb vaata, kes meil on järgmine aasta, eks siis ristame need mõõga. Ma tean, see treener juba ütles ka ju, mis tõtsis peale mängu, et rohkem sellest mängu, ei tõtsis, rohkem ei tule sellest mängu. Jah, just. No eks siis vaatame, mina panen vaimu valmis, tema kindlasti panen vaimu valmiks, eks siis vaatame, kui peale jääb lõpuks. Oled sa nagu natuke hirmul ka selle pärast, et koondis jookseb tühjaks, et kõik lähed NBA-sse ja ülikooli ja meil polegi enam koondist jälle? Ma arvan, meil on piisavalt okei tagala, et meil on seal väga häid mängeid võtta, kes võib-olla ei mahtunud koondises, et ma sellepärast ei muretse, et küll me hakkama saame. NBA draftis me sinu nime siis ei näe. Siin see ei ole see teekond, mis sa tahad. Hetkel ei ole kellegi jutuks tundse. Koondis juurde tagasi tulles, et... Hästi, kunagi läks kuskil sotsiaalmeedias jubedaks vaidluseks,
kas Eesti koondis võiks mängida näiteks EM-finaalturniiril poolfinaalis? Mõni ütleb, et noh, lootusetu, mõni ütleb, et, et on võimalik. Ma ei arva, et sa ütled, et, et, see, ei ole või, et see on võimatu, et sa ei saagi niimoodi öelda. Aga ikkagi, tänane see materjal, mis meil on, paneme võrdlus lihtsalt Läti koondise kõrvale. Et nende jaoks on see, tundub, et nagu eesmärk oma, et selline asja ära teha. Kas meil võiks ka olla? No nemad, ma arvan, nad saad seda praegu öelda, sest neil on juba mängijad tasemel olemas. Meil on, ma arvan, lihtsalt perspektiivikad mängijad, kes kui 100% kõik hästi läheb, võiksid mängida ühel ajal sellel tasemel. Euroliigas, ma ei tea, mis, Eurocup kas või. Et, ja siis juba, siis saab nagu edasi vaadata, aga ma ei tahaks nagu väga spekuleerida sellel teemal, et laseme nüüd nagu noortel meestel rahulikult nagu toimetada möllata, eks? Ja siis nagu vaatama, aga ma arvan, meil on nagu noorte klassides ja on nagu potentsiaalikad mängijad, et miks see võiks meil ka ühel päeval olla, ma ei tea, 4-5 Euroliiga mängijat ja noh, sellega saab juba tegelikult ju väga suuri asju kordada. Siin näeb Eestis mängimas lähiaastatel ainult koondise eest, Kalev Kraamoga liitumist või antku jumale mõne teise satsi eest, seda ikkagi ei tule. Ma seda ei oska öelda, et hetkel tahaks välismaal jätkata ja loetavasti nagu välismaal hakkama saada, jah. Miks sa tahad välismaal jätkata? No ma arvan, et ma ei tea, see ei ole just minu asi nagu vastata üksid asju, et ma ei tea, mul seal Hispaaniat ma räägin, mul nagu kogu aeg pildis minu eest nagu kantakse hoolt, minu eest on see nagu tähtis, et ma ei ole nagu kuskil teistest eraldi, et mul seal omad asjad, kogu aeg mingid videod, asjad, eks treeningud, mul on oma treener põhimõtteliselt. Minu jaoks nagu siuke asi nagu loeb väga, et ja välismaal ma arvan, et see nagu kasvatab ka inimesena nagu seda iseloomu, et seal nagu hakkama saada. Ma arvan, see on elus üldkokkuvõttes ka nagu vajalik. Tuleme algse jutu juurde tagasi, et sulle seal meeldib, võtame selle sama 82-aastase vanahärra, kas ta sulle nagu vaba aja tegemisi ka nagu ütleb, mida võiks teha, et kuidas sa nagu vabal ajal natukenegi lõdvaks lased ennast? Mis mul ikka, mängin, olen seal oma, et Madrid oli ju suur linn selle mõttes, et seal ikka tegevus nagu jagus, et autoga sai igal pool sõita, ja... aga tegelikult seda väga vaba aega ka nagu nii palju ei ole ju, et kogu aeg trennid, mängud, sõidad, eks siit puhkad, tahad ju puhata ka, magada, see aeg nagu tegelikult läheb kiirelt, kui sa nagu järgi mõtled selle. No need mängudele sõidud ja asjad käis kõik te bussiga, et päris lennukitega ei lena. See oli meie jaoks, see oli ainult igale poole bussiga. Palju need pikemad otsad olid siis? 8. Aga see oli ka sellepärast, et me olime keskel, nagu Madrid ju on Hispaania keskel. Et ma ei tea, ma oleks kujutanud ette, kui ma oleks seal lõunas olnud ja oleks vaja sinna põhja üles sõita. Et ma ei tea, kas siis ma ei usu, et see reaalselt on tegelikult võimalik bussiga minna. Et see oleks liiga natuke. 8 tundi vaid siis? No 8 tundi läheb üles. Madridist sõidad sinna kõige üles, mis seal oli just Marine ja mingid sellised kohad. Et see on 8 tundi. Et see on päris karm tegelikult. Kuidas seda aega seal bussis sisust. Ma tean tervitusi kindlasti, kui vaatab Aavo Keelle, võrkpallitreener, kes kunagi mängis kuskil Lapimaal, oli tal see võrgusatseks ja nende lähim kodumäng oli 400 kilometrit. Ja Aavo oskas sellist, ta omadas sellise oskus, et nii kui buss sõitma hakkas, ta magas. Ja kuidas, et magaski kohe. Ja see on tal minu arust siia maani sisse jäänud. Et kuidas sa seda 8 tundi seal bussis vastu pead? Eks ta paras piil ole, aga no, tänapäeval on ju läpakad, sotsiaalmeedia, on ka sõbrad, mängid kaarte vahepeal, et tegelikult tegevust nagu jätkub ka, et saab kuidagi hakkama. Eks? Raske ole, aga no, elame ära. Aga nüüd lihtsalt, et sa lähed õhtul kuskil, ma ei tea, klubisse, teed väiksed napsud, kellegi ka selline mees sa ei ole? Sa oled täis professionaal? Ei, välismaal küll mitte. Absoluutselt. Minu jaoks on kõige tähtsam, et ma välismaal, ma tahan korvpalluriks saada ja ma ei taha, et mul mingit segavid faktorid seal on, et välismaal ei väga ei ole selleks lõgastamist tõesti. Sa oled jätad sellise irmsa töömehe mulje, et nagu tegelikult, et kus sul nagu, et natuke sa oleks, siis nagu Nando de Coola, et sul ei ole nagu ka väga sellist nagu emotsiooni ei ole, et sa teed nagu masin. Millal äkki tuleb kopp ette, et kurat, mis ma teen? Eks kindlasti on ju alati raske taegu ka, et vahepeal ikka mõtled, et kas nagu tõesti nagu tasub ära ja sellised asja, aga on kõdagi sellest üle saanud ja minuks ongi nagu see, et kui ma nagu matan ennast siin igasuguste asjade keskele sisse ja treeningute mängud, siis ma nagu saan selle kuidagi toime, et nojah, võib öelda, et on raske, aga noh, saame hakkama.
kui palju sa nagu muud elu vaatad, mis meie ümber toimub ja jälgid sa poliitikat, käid sa valimas, kuulad sa mingit kindlat mussi, sellised asju ka on sul? Eks ikka on hea, et ega ma nüüd mingi ainult ka korvpall 24-7 ka päris nii hulga asi ei ole, et kindlasti nagu jälgin, aga alati saab rohkem jälgida, ma arvan, igasugused uudised ja poliitikat, aga muusikat meeldib kuulata, eks ole. Nagu on ikka küll tegevusi, mida nagu korvpalli kõrval ka teha. Isaga korvpallist, ma saan aru, ikkagi räägite palju, et seal ei ole nagu küsimust, et ehkki ta võib-olla tõepoolest ka on sellest ajast mängija, kus mängite vähe teistmoodi korvpalli, aga visata millist talle ka ja seda te räägite ju. Ei, korvpallist küll räägime, et ongi, et isaga on nagu see, et kõik vestlused on korvpalli teemal ja siis emaga on nagu muu elu, et kui mingid probleemid või mingid muud teemad on, et siis emaga nagu räägime sellest, aga isaga on küll ja ma arvan, et 75% ongi telefoni kõned välismaal minu olnud, ma arvan, et oli kindlasti korvpalliga seotud. Eks ta niisama ka küsib, mis toimetad ja värk, aga hästi palju rääkime tõesti korvpallist. No nii palju kui mina tean, siis nagu kooli asjadest ta sind ikkagi aidata enam ei osanud lõpus, et kui sa keskkooli lõpetsid, et siis ta ikkagi tõstis käed üles, et tema ei sekkunud sinna, et midagi ära oli mitte rikkuda. Ei, siin keskkooli lõpus isegi ta oli juba varem, et see oli nagu ema vastutada mulle. Kuidas noorem vend järgi tuleb? Oled talle eeskuju kahtlemata, ma usun, aga kuidas järgi tuleb? No eks ta nagu üritab, et ka korvpall meeldib mängida, et eks ta arvab küll, et ta on minu taseme või niimoodi, aga eks tegelikult tal on nagu rohkem pikem maha minna ikkagi, et kui ta vaatab seda, et jah, et teed renni. Erinevalt sinust ma näen teda ikkagi seal Koidukülas koduhoovis väga tihti palli viskamas. Siin ma seal koduhoovis enam ei näe viimasel ajal. No ma ei ole Eestis ju, et mul raske visata seal, et no eks ta üritab must paremaks saada, üritab, arvab, et see nagu toimib, aga no ma arvan, et ikkagi minust läheb natukene puudu. Okei, sa ei rääkinud oma konkreetsetest eesmärkidest unistustest, aga Kristjan Kullamäe 5 aasta pärast. 5 aasta pärast. No väga tahaks mängida Euroliigas. Euroliigas? Ja et ei tahaks, ma ei tea. Kindlasti oleks tore ka Sveelis mängida, aga kui juba oleks unistusmiseks ja nagu loodan, mis tööd ma teen, et ma loodan, et see tasub ära, et tahaks ikkagi, tahaks, ma ei tea, Panathinaikoses, Olympiakoses olla, et kuski siukselt teimis. Ehk et see traditsioonidega suured klubid, see kutsub? Ja kindlasti, et see on nagu, no igaüks sinna ei saa, et see oleks nagu tõesti, ma arvan, kui juba seal läbi lõud, siis sa võid öelda, et oled päris hea korvpallur. Kui sa ütlesid, et sa väga palju Real Madridi mänge vaatamas ei käi, aga kas sa oma agentuuri kuulsate külalistega või klientidega nagu Mirotic oled kokku saanud, oled sa nendega juttu rääkinud? Kes on üldse need nagu suured staarid, kellega sa seal kokku saanud oled ja äkki isegi mõned renni teinud? Ei, otsust ei ole. Ma ei ole endaga kokku puutunud, et nad on ikkagi siuksed asjad, et nad nagu tegelevad oma asjadega, et minu Hispaania laagrid seal nagu ikkagi nooremad mängijad ja ongi nooremad mängijad, et Mirotic tõenäoliselt ei tule sinna laagrisse kuhugi ühikasse mul elama, et ja sinna nagu trenni tegema, et tal on tõenäoliselt omad asjad, aga... Aga mingid sellised loengud ei korraldata, et ta viiks läbi mingit, ma ei tea, mingit... Ei ole siuksed asjad toimunud, et treenerid hetkel nagu üritavad kõnesi teha. Nii, aga millal me kuuleme siis uudiseid su kohta, mis sus saab? Ei tea, raske nüelda, ega see koronakriiski pole veel päris ju läbi saanud, et Eestis on küll parem, tundub, et nagu läheb paremaks, eks ole. Aga no Hispaaniasse ikkagi kestab ja jutud nagu käivad, et ega see aasta või see hooaeg ei hakka nagu isegi õigel ajal. Ma ei oska öelda, et hästi vähest tiimid praegu vist üldse midagi nagu teavad järgmisest aastast, et kõik üritavad selle aasta kõigepealt siin selle hooaja hetkel ära lõpetada, eks, ja siis vahetakse nagu edasi. Aga mingi, et sa tahad ju palliga tegema hakata ka, ma ei tea, siin on praegu tegelikult ju teie koondise vendi on päris palju koos, et kas äkki oleks mõistlik, et kui lubatakse juba natuke palliga teha, et hakkate ise oma vahel midagi tegema ju? No ma tean, et see korvpalliliit üritab siin mingit ühistreeninguid meile sättida nüüd varsti, et loodetavasti see nagu saab teoks ja siis saab seal käima hakata, et korvpallinälg on tegelikult nagu päris suur praegu, et mina tahaks küll nagu hakata juba väiksud korvpallitreeni tegema, et metsas jooksmine on tore küll, aga lõpuks tahaks nagu kossu ka mängida. Selge see. Aitäh sulle, et sa tulid. Me loodame, et su unistus kõik täituvad ja väga hea meel on, et meil on ka selline ikkagi väga selline tõsine töömees koonduses olemas, kes teistele ikkagi vajadusel ka natukene nii-öelda üle tahi annab, kui vaja. No eks ikka ju tegelikult peab ju siin hoidma kutte normaalsus piirts. Just täpselt. Nii on. Aitäh Kristjan sulle ja aitäh kõigile, kes te vaatasite. Betsafe podcastid on siis tagasi siin Oliirises. Me hoiame
külalistega 2-meetrist vahet ja hakkame vaikselt siis normaalselt sellu tagasi tulema. Aitäh, et vaatasite, kohtumiseni. Näemist.